ꞌChiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, nếp kin, ꞌliêm dú, ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn, ꞌlớng ꞌpắn kiẻo, cắp ꞌluống có tẳng kéng mả khay khỏng ꞌmọi ꞌphắn ꞌcốn. Ăn ꞌmen cốc hảu tạ pên ꞌnén chăn văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư cang ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn. Pỏm cắp ꞌluống piến máư kéng mả khay khỏng bản ꞌmướng, kéng ꞌluống can pha cang ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn. Hák ꞌva ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm dú Điện Biên ꞌcọ ꞌlớng hiêm pay kéng péng khay đảy ꞌchu ꞌnén chăn văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư khỏng ꞌchựa ꞌcốn chảu. ꞌLứn ꞌsứa lỏ ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng cống ꞌsớ, ꞌlớng đảy ꞌchu ꞌlán ꞌcốn sứp tam chớp ꞌchu hiêm pay kéng péng khay. Khảm cải lai dan ꞌnhám kin dú kéng mả khay, ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú Điện Biên ꞌcọ púc ꞌchứa đảy ꞌchu ꞌnén chăn văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư khỏng ꞌchựa ꞌcốn chảu. Cắp ꞌchu ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌmá ꞌtáng ꞌhướn dảo sảo pha, sên sửa nung nưa ꞌchiến ꞌláng, ꞌchương kin chẹp ải hòm, ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn, ꞌquám ꞌphạ tô sư tẻm. ꞌLứn ꞌsứa lỏ ꞌchu ꞌhịt cống ꞌsớ, ꞌlớng đảy ꞌchu ꞌlán ꞌcốn ꞌTáy sứp tam hiêm pay kéng péng khay. Nếp ꞌtay nếp ꞌhọ ꞌmen ꞌhịt cống ꞌsớ páo sú cắp pảu pú ꞌlan ꞌcắm khỏng ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm Điện Biên. ꞌChớ ꞌchu ꞌhướn ꞌchu mú ꞌhọ ꞌsóng ꞌmí tứm ꞌcốn hính sing ꞌngọ mả máư. ꞌI ꞌmen pang cống ꞌsớ ꞌmí ꞌngịa cơn săn, chứng mai ꞌluống mả máư khỏng ꞌcốn ꞌnưng cuông ꞌchu ꞌhướn. ꞌI ꞌcọ ꞌmen pang cống ꞌsớ cốc khẹ cuông ꞌmọi ꞌchua ꞌcốn ꞌtoi ꞌhịt ꞌkhóng ꞌchiến ꞌláng khỏng ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. Vảy cáo cha cắp pảu pú ꞌlan ꞌcắm, pháư ꞌmón pảu pú ꞌlan ꞌluống ꞌcum cuôm hảư ꞌlụk ꞌlan ꞌnọi hính mả máư ꞌlớng hảo khăn, sút ꞌchua ꞌva ꞌtới đảy chum yên dên sáng, ꞌchu khu đảy ꞌláng đi ꞌpôn pháư. ꞌToi ꞌhịt ꞌkhóng ꞌchiến ꞌláng khỏng ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm Điện Biên, ꞌhứ ꞌlan ꞌnọi hính mả máư ꞌchớ đảy thơng bươn, lỏ ꞌchu ꞌhướn khăn téng ꞌpán khảu lảu da, pạt cúng đóng ꞌsớ, khék ꞌhia nếp ꞌtay nếp ꞌhọ, páo sú pảu pú ꞌlan ꞌcắm, kéng so phép pảu pú ꞌlan ꞌcắm, au khuôn ꞌngáu khỏng ꞌlụk ꞌlan ꞌnọi huộp khảu cắp ꞌchu mú ꞌhọ ꞌsóng. Công nhẳn ꞌlụk ꞌlan ꞌnặn ꞌmen ꞌcốn cuông ꞌchu ꞌhướn. ꞌVa phủ ꞌnọi ꞌmen ꞌlụk ꞌchái, ꞌhứ khék lỏ nếp ꞌtay, ꞌlụk ꞌnhính khék lỏ nếp ꞌhọ. ꞌTay đảy ꞌlé ꞌmen khuôn ꞌngáu khỏng phủ ꞌchái ꞌcốn ꞌTáy cuông ꞌchu mú ꞌhọ ꞌsóng, đảy tẻo khửn ꞌtú ꞌhướn bón hỏng ꞌcọ lo hóng, phái hỏng ꞌnọ ꞌtáng quản khỏng ꞌhướn ꞌhặn ꞌcốn ꞌTáy. ꞌChu ꞌhướn ꞌmí kỉ ꞌlụk ꞌchái ꞌhứ lỏ ꞌmí ꞌto ꞌnặn phú ꞌtay. ꞌTay ꞌvạu khửn ꞌluống nháư mả cả bản khỏng ꞌpo ꞌTáy cuông ꞌchu ꞌhướn ꞌchu mú ꞌhọ ꞌsóng. ꞌHọ đảy ꞌlé ꞌpé ꞌsướng khuôn ꞌngáu khỏng ꞌngợt ꞌnọng phủ ꞌnhính ꞌcốn ꞌTáy, đảy tẻo nẳng ꞌtú ꞌhướn phái ꞌtáng ꞌchán. Đối cắp ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm Điện Biên, ꞌtay ꞌhọ so lỏ ꞌmột ꞌsướng ꞌmen ꞌchựa khai sing, ꞌmọi ꞌlụk ꞌlan ꞌnọi hính sing ꞌngọ ók máư, pom đảy ꞌchu ꞌchu ꞌhướn pông chaư ꞌdệt kéng tẻo khửn bón ꞌtú ꞌhướn nẳng hỏng cống ꞌsớ khỏng ꞌchu ꞌhướn. ꞌTay ꞌhọ so lỏ ꞌmột đảy ꞌlé ꞌmen khụt seng ꞌpắn kiẻo ꞌcum cuôm ꞌmọi ꞌchua ꞌđới ꞌcốn ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. Té ꞌchớ sing ꞌngọ ók ꞌmá tảu ꞌhọt ꞌchớ bằng piến chắng pên pốt ꞌlống au pay sống cá pá mong hảư ꞌcốn ꞌnặn. ꞌQuám phủ ꞌTáy ꞌháu ꞌva tắt sảy ꞌmá ꞌmứ, tắt bứ ꞌmá ꞌliếng. ꞌChớ ꞌnọ đảy ꞌmen ók ꞌmá ꞌlẹo, ꞌnọ đảy pên ꞌva đảy dú pốc dú phay ꞌlẹo. ꞌSịn đảy bươn đảy ꞌchí. Ăn ꞌquám kiẻo ꞌsớ ꞌva mẹ chọn con buông ꞌhế ꞌnị. ꞌQuám phủ ꞌTáy ꞌháu ꞌló ꞌva ꞌnạ, đảy bươn đảy ꞌchí ꞌlẹo. ꞌSịn đảy bươn đảy ꞌchí ꞌlẹo ꞌnọ ꞌnạ, pên ꞌva ꞌnạ, ꞌmắn ꞌnạ ꞌchọ ꞌmí ꞌchư nẳng phi ꞌhướn. Song ꞌmá máư, ꞌmắn ꞌchọ ꞌmí ꞌchư nẳng ꞌcốn ꞌháu dú ꞌmướng ꞌlum. Và đồng thời ꞌnạ ꞌchọ ꞌmí ꞌchư ꞌnạ ꞌmá ép ꞌmá ꞌhọt nẳng bản nẳng ꞌmướng ꞌháu. ꞌSịn chắng ꞌva ꞌmá ꞌdệt khẳng ꞌTáy ꞌnị. ꞌDệt ꞌmí ꞌTáy, ꞌmí ho, ꞌdệt ꞌmí ꞌchư. Chong hẳn ꞌnọ ꞌnạ ꞌmắn ꞌmí sam khoản. Cái thứ nhất, đa phủ ꞌcốn ꞌháu ꞌhụ nẳng căn, ꞌchư hăng, bả săng, sính săng. Cái thứ song, đa phi ꞌhướn ꞌháu ꞌnặn, đa ꞌmắn chứng nhận nẳng, ꞌmá ꞌtáng khẳng ꞌchư phủ ꞌcốn ꞌnưng ꞌnị, ók ꞌmá ꞌnị. Đấy. ꞌChư thứ sam, đó là ꞌmen là ꞌchư ꞌháu ép ꞌhọt nẳng bản nẳng ꞌmướng, nẳng xã hội. ꞌSịn ꞌnạ chong hẳn đó là ꞌmen ꞌchư điêu đó ꞌmắn ꞌmí sam bón hiẻo, hiẻo nẳng căn ꞌnặn ꞌnặn. Báu gửn nhất máư, là thứ sí máư, ăn ꞌquám ꞌchiến phủ ꞌTáy ꞌháu ꞌva, ꞌpi ꞌnọng đảy tham ha, ꞌlụk ta đảy tham kháo ꞌcọ ꞌmen dú bón ꞌnị, dú sam điêu ꞌnị. Cắp ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm Điện Biên, nếp ꞌTáy nếp ho, ꞌmen ꞌhịt cống ꞌsớ cơn săn, chớng mai ꞌluống sêng ngọ ók ꞌmá kéng nháư bả cả bản khong ꞌcốn ꞌnưng hính mả máư cuông ꞌchu ꞌhướn ꞌhọt ꞌsóng. Pang cống ꞌsớ ꞌcọ ꞌvạu khửn ꞌluống ꞌhặc ꞌpéng ꞌéng sương, cặt ꞌkiến niêu mẳn cang ꞌchu ꞌcốn cuông ꞌchu ꞌhướn, chủm mú ꞌhọt ꞌsóng. Cuông ꞌhịt nếp ꞌTáy nếp ho, ꞌvạu khửn ꞌluống ꞌnhó ꞌnhọng cắp ꞌlới kin dú, ꞌluống ꞌhặc ꞌpéng ꞌéng sương căn khong phủ ꞌcốn. Kéng pháư ꞌmón ꞌlới kin dú, ím ꞌpo nỏ pom, chum yên diên sáng. ꞌHứ ꞌcọ té đaư ꞌmá ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy Điện Biên, ꞌlớng púc ꞌpúa hiêm pay, kéng chắp ꞌchu ꞌnắm ꞌdệt. Té chảu té đảy ꞌmá cuông ꞌlới kin dú hang ꞌmự, ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú Điện Biên ꞌcọ ꞌlớng tổ chức lai pang sên. Mọi ꞌcốn ꞌcọ đảy khửn đua sên ꞌlá căn, hák ꞌva ꞌchu đua sên ꞌnặn, ꞌpưa ꞌmen ꞌhịt cống ꞌsớ khong mọi ꞌphắn ꞌcốn. ꞌPưa pháư ꞌmón ꞌchu ꞌcốn đảy hảo khăn mẳn ꞌsứn, ꞌmí ꞌlới kin dú chum yên diên sáng. ꞌToi ꞌhịt ꞌkhóng khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm, té ꞌchớ sêng ngọ, tảu sút ꞌchua ꞌlới ꞌcốn. ꞌCốn ꞌTáy đảy ꞌtưa ꞌnưng sên hả báu hả ꞌchư, kẻ khọ cướt, pạ khớ mù, pạ khớ bẻ. Cuông ꞌchu pang sên, ꞌhứ sên pạ khớ, ꞌmen pang sên cơn săn ꞌsứa cuông ꞌlới ꞌcốn khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. ꞌPưa ꞌtoi ꞌláng ngắm ꞌchiến ꞌláng, ꞌhứ ꞌnị ꞌmen pang cống ꞌsớ phủ ꞌcốn đaư ꞌcọ đảy téng đa ꞌnắm ꞌdệt. Cắp ꞌláng pháư ꞌmón ꞌcốn đảy téng đua sên ꞌlớng hảo khăn kin dú chum yên diên sáng. ꞌMí song pang sên pạ khớ, sên pạ khớ mù, khớ ꞌnọi, ꞌlớng đảy téng đa ꞌdệt sôm kháo, phay ꞌphắn hảư ꞌcốn báu ꞌhế ꞌhọt 50 pi. Sên pạ khớ bẻ, khớ nháư, đảy ꞌchiến cái ꞌnắm ꞌdệt chép chôm quảng phớng, phay ꞌphắn hảư ꞌcốn té ca 50 pi khửn nưa. ꞌNị ꞌmen pang sên lả sút, sên ꞌlẹo pang sên ꞌnị ꞌchí báu sên tứm pang sên đaư. ꞌNị ꞌmen pang sên kẻ cai kin ꞌnặn hảư ꞌcốn thảu ké pháư ꞌmón hảo khăn kin dú chum yên diên sáng. ꞌHịt ꞌkhóng khong phủ ꞌTáy, khong ꞌchăn khong ꞌháu đó ꞌmen ꞌva, ăn ꞌnạ téng đa sên phón ꞌnị ꞌcọ ải ꞌếm té ꞌchịn té ꞌláng ꞌháu ꞌváng ꞌchiến ꞌmá hảư ꞌháu ꞌdệt ꞌtoi ꞌnắm pay ꞌtoi ꞌviạk té ꞌchạu khong ải khong ꞌếm pảu pú ꞌpo ꞌme ꞌháu ꞌváng ꞌvạy hảư. Đa ꞌmen phủ ꞌcốn ꞌnưng đó khớ khan ꞌnhan ꞌhại. Đa ꞌmen ꞌchọ sên ꞌchọ phón, kẻ khai thái thang sia ꞌmứa bảu ꞌmứa bua sia. Cón ꞌchớ ꞌí sên kẻ kho ꞌnọi đó đa ꞌmen ꞌva mết song tô mú, tô mú ꞌnưng la, tô mú ꞌnưng khuôn. Sính đó luông đó ꞌmen mết pét tô cáy. ꞌSính ꞌló ꞌnọi ꞌló đaư, sên Táy Đăm điêu ꞌló đaư mết cảu tô cáy ꞌva, sên hảư ꞌpạư hảư ꞌnáng ꞌva ải ꞌếm ꞌmá sau ꞌtáng, ta ꞌnái ꞌháu hák mết sia ꞌló đaư ꞌmen ꞌva mết síp, ăn ꞌnặn song tô cáy. Sên ꞌva khớ mu, khớ mu khớ bẻ tô cáy ꞌmắn ꞌpé điêu căn mết, ꞌtá ꞌva đaư ꞌmen khớ bẻ. Khớ bẻ ꞌló ꞌmắn ꞌmí tô bẻ sáư thôi. Khớ bẻ ꞌló ꞌcoi ꞌnhư đaư ꞌmen ꞌva hák ꞌpa khớ mu. ꞌLó sau ꞌcọ ꞌpa khớ ꞌmứa kẻ khai thái thang ꞌmứa thôi ꞌhọt. ꞌMọp khỏi ꞌmọp ꞌpáy ꞌmứa, au khỏi ăn sai khỏi ꞌnị sau ꞌdệt hẳn ꞌpé ăn khỏi ꞌdệt ꞌmá hẳn đọ. Ăn đaư ꞌmen ꞌva sau ꞌva pay kiêm au khỏi túc ꞌvến ꞌnặm ꞌtẹ túc hè ꞌnặm chén au khỏi ꞌnọi ꞌmứa piến ꞌvến tai. ꞌI ꞌcọ báu ꞌmí phaư hên ꞌnị, ꞌnọi ꞌnưng ꞌviạk ꞌva đaư ꞌva thôi ꞌviạk ꞌva ꞌtoi khong ꞌmướng ải ꞌếm ꞌháu chén ꞌvạy ꞌnị thôi ꞌnị nả. Pang sên pạ khớ khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy ꞌmen ꞌhịt ꞌkhóng cống ꞌsớ, ꞌphớn đaư ꞌchoi dưa ꞌcốn đảy đua sên, kéng ꞌchu ꞌhướn báu ꞌpốn ꞌnọ, kin dú hảo khăn, yên chaư ꞌdệt ꞌdượn. ꞌI ꞌcọ ꞌmen ꞌnhám ꞌpi ꞌnọng ꞌhọ ꞌsáu dử dăm tham kháo, ꞌpo ꞌme bản khuống ꞌpo nả lo ta, săm ꞌkiên phưa điêu mẳn, ꞌchoi dưa căn cuông ꞌtới kin dú hăng ꞌmự. ꞌNọ sên pang pạt ꞌtông khảu máư khong ꞌpo ꞌme Táy Đăm Điện Biên ꞌmen ꞌhịt ꞌkhóng té chảu té đai đảy ꞌchiến thai ꞌhọt pang khay. ꞌToi ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy, ꞌmọi pi ꞌmí ꞌnhám ꞌpo ꞌme ꞌdệt ꞌdượn đảy ꞌmá đảy ꞌmúa, lỏ ꞌnhớ ꞌmí ꞌluống cum cuôm khong phả then pảu pú lăn ꞌcắm. ꞌPưa ꞌsướng ꞌnặn hăng pi lăng ꞌchớ kiếu khảu au phắc ꞌmá ꞌhướn. ꞌChu ꞌchu ꞌhướn pom pạt ꞌtông khảu máư, pạt cúng đóng ꞌsớ ꞌmứa lăn ꞌmứa ꞌluống, ꞌcắm ơn phả then pảu pú lăn ꞌluống, ꞌcọ cum cuôm ꞌchu ꞌhướn hảo khăn. ꞌDệt ꞌdượn phả phôn nét chóp chơng đảy ꞌmá đảy ꞌmúa. Pang pạt ꞌtông khảu máư ꞌmen ꞌnưng cuông ꞌchu ꞌhịt cống ꞌsớ cơn sẳn, té chảu té đai ꞌchu ꞌchu ꞌhướn ꞌcốn Táy ꞌcọ ꞌlớng ꞌchiến tam ꞌnăm ꞌdệt hăng pi. ꞌToi ꞌhịt ꞌkhóng khong ꞌpo ꞌme pạt ꞌtông khảu máư đảy ꞌnăm ꞌdệt ꞌmen ꞌmự ꞌvến ꞌtông. ꞌI ꞌmen ꞌmự pạt cúng đóng ꞌsớ pảu pú lăn ꞌcắm khong ꞌmọi ꞌchu ꞌhướn ꞌcốn Táy. ꞌNị ꞌló ꞌchu ꞌhướn khong khỏi ꞌló ꞌmen ꞌhọ ꞌsính ꞌló luông. ꞌHịn ꞌnặn ꞌmen té ꞌchua pảu ꞌchua pú ꞌmá ꞌló hák ꞌmí ꞌnọ ꞌnị. Báu ꞌváng đảy, khua pi ꞌmí khảu ꞌcứ đảy pạt ꞌtông khảu máư ꞌnặn. ꞌChớ đaư ꞌcọ ꞌdệt, pi đaư ꞌcọ ꞌdệt. ꞌCứ ꞌhọt khảu, ꞌhọt ꞌmá ꞌhọt ꞌmúa ꞌló ꞌmen báu ꞌlẹo ꞌdệt. ꞌMón ꞌnọ ꞌcọ thứ nhất ꞌcọ ngắm ꞌhọt săng pảu pú té chảu, ꞌliệng ải ꞌliệng ꞌếm ꞌháu, lỏ ải ꞌếm ꞌháu máư, bằng biến máư, ꞌháu ꞌcọ ngắm ꞌhọt ải ꞌhọt ꞌếm máư. Pảu pú ꞌmen ꞌdệt ꞌlẹo hảư cum cuôm đu tảu đu lan ꞌdệt kin phát ꞌtái ꞌmá khửn ꞌhịn thôi. Pạt ꞌtông khảu máư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy Điện Biên ꞌmen ꞌnén chăn văn hóa ꞌchén ꞌláng sáng sương. Pảu khửn ꞌhịt ꞌkhóng cống ꞌsớ, puông kin ꞌtới dú, ꞌcọ ꞌpé ꞌsướng ꞌluống hua chang téng đa ꞌchương kin chép ải hom khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy. ꞌMen ꞌnhám ꞌpo ꞌme pảu khửn ꞌluống chứ ơn công ꞌcốn cắp pảu pú lăn ꞌcắm, phả then ꞌcọ cum cuôm hảư ꞌchu ꞌhướn hảo khăn, kin dú ꞌdệt ꞌdượn đảy ꞌláng đi, đảy ꞌmá đảy ꞌmúa. ꞌI ꞌcọ ꞌmen ꞌnhám ꞌchu ꞌcốn cuông ꞌchu ꞌhướn ꞌpi ꞌnọng bản khuống ꞌtọp ꞌhôm, ken tòm hòm ꞌmuôn, ổ tô péng păn cắp căn ꞌluống hua chang ꞌdệt ꞌdượn, tẳng téng ꞌchu ꞌhướn úm inh, ꞌmuôn hòm tòm hảu. Săm ꞌcặt ꞌkiên điêu mẳn hỏng ꞌcặt san cang chủm hú ꞌhọ ꞌsóng, ꞌchu ꞌhướn pom căn tẳng téng ꞌlới kin dú ꞌmuôn hòm tòm hảu, ím ꞌpo ꞌnọ pom. Khảm cai hăng ꞌpắn pi kin dú kéng mả khay, ꞌchu ꞌhịt cống ꞌsớ khong ꞌpo ꞌme Táy Đăm Điện Biên ꞌlớng đảy ꞌchén cai ꞌnăm ꞌdệt, pảu khửn ꞌnén chăn văn hóa ꞌchén ꞌláng sáng saư khong ꞌphắn ꞌcốn ꞌnưng đáng đảy ꞌnhó ꞌnhọng hiêm pay. ꞌChu ꞌnén văn hóa ꞌchớ ꞌláng sáng saư cuông ꞌhịt cống ꞌsớ khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy ꞌchí ꞌlớng đảy pốc ꞌpúa báu mốt ꞌluội mết pay. ꞌChớ ꞌhụ nhẳn ꞌseng péng khay chọp ꞌchơng, ꞌchiến cai ꞌnăm ꞌhói ꞌtoi ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn sáng sương, pék ꞌphắng sia ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn cáu ké báu đi. Păm cắp ꞌluống kin dú kéng mả khay, ꞌchu ꞌhịt cống ꞌsớ khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm Điện Biên ꞌmen ꞌluống pốc ꞌpúa hiêm pay ꞌnén chăn văn hóa ꞌchớ ꞌláng sáng saư té lai ꞌchua ꞌlới ꞌmá. Ăn ꞌmen ꞌnén chăn quí ꞌpéng pốc ꞌpúa péng khay ꞌnén chăn văn hóa ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy, cóp ꞌhung ꞌphắn khảu ꞌluống tẳng téng kéng péng khay ꞌnén chăn văn hóa ꞌchớ ꞌláng sáng sương khong bản ꞌmướng.